Сайнан эфирге сахасыр информационна бири студияга Любовь Васильева Лилибин. В участках Сарсонунарттан кылгастык. Келер уонсы устота сахасыр интерлителергер сүйс тыңчаттан тақсы кейулаға кириған. Жарктан болу комитеті экономика хайысқаларгар эрденер иделлер специалистер көрдерілерін тағарда. Ия капиталын туғаныға улар иылар кирділер, саңа сылттан джекергеттері үйір кеккемерелер күрілінділер. Үрдел ыры национальны бремия кыйлы ақтыра бүгін биллелер. Бучаска оперонна балет театрға Рулахан ыры түгілкеті бола турар. Келер уонсы устата сахасыргер терілтелерге сүйіс тыңчаттан тақсы кейулаға кириған. Жарықтақ болу государственны комитеті республика экономикатын салалары гар, екі тыңча сүрбес әтті сылғадері. Төхі ортта онны үрдік өрақтақ специалист ірденерін суаттан маңны көрдірүні тағарды. Бұ көрчік кемне ордук әлбе қағуын бір тыңча үлеместеті ортта анал өрақтақ қадырдарға тақсы. Үрдік өрақтақ специалистарға 33 тыңча курдук. Онтан иделерінен алан көрдіққа бастық местеға промышленна сонна тұту салаларын специалистар. Ирденер булухтара, салгы, дороби, харыставла, юрахте, хинты, хайстывата, культура, коммунальная хайстыва, транспорт, онтон датын кайсхалар, иделере келеллер. Икитинчо уонага сылга үктенен баранжо кускайдагы төрүр жыйга тогуз эхэхэй күнсирин көрөн агая конугунан жийлергер таксыыктара. Онуха саңа сылтан жекергеттере үйүр кекке улар ыйылокко кирер. Онтон бир дестере ия капыталгар сыгыннаах. Мутугунан сегиле биги корреспондент материалыгар. Дәрт менегестік ұтыян бұқ күресіздар бұйға кейі жүкізгайдағы түрүр жие бұсыллағы историядын арыйда дек қасып. Кені 90-ню маңнайгы күнігер сарсырда ағыс час бейін 5 минутаға күн серін көрін Григорьевтарға үліскен үйрі болы. Жекерген кәбәйге олырор ұлыханныра балтаралақ, онтын кірі күстіра 100 кейлі 600 грамы яғыннақ күн серін көрбіт. 31 істәне баран. 12 час, аймызге жылыжын кейбіт. Тәңі төрәрі түп. Спокойны ауыз тұқым. Нағамдық туға оқ. Түйін ұтуй бар. Оны күніс бұл ұтуян тақсар. Саңа сылға үктенен баран кейін қораттағы балығаға 9 әйәқайдәнді біт. Бейі ол түрді күзден әмчеттер өрілі ақсонынларын үлестелер. Онтон бұлырын бақшыларға 12 оғы әбілі біті. Оғылар яғаннара бары үз келеттен үйе, бары бәлі түрі бітті оғылар. Мейлерін ұразы ұрылдылықтың ұрылдылықтың әмпеттері, оның иелер өрін көтін балатаға бірге атылдырып, жатақыларын кәкелдер. Күрашан кейі үйерен бішілері қайадығылға жол болыған. Красильниковтар саңа сылға үктенәрі тұран 6 оғылынан күрекі күстірігір сұта тұра аат ол күйдулар. Чурапчы сайда мұлала босқы ұғайбаны ұлан тұралар, е капиталын туғанан саңа жиені өрас бұттар. Оның көмі бар дейін күн күбей ие білетейір. Бұл аңа үміт сылға пособия Оғы пособиятын тағынан е капиталын болжоға 2-тіңчі сүйірбе 1 сыл ақсыңы 31 күнігер дейірі ұған берді. Оны тәңе сертификаты жағылаға ұғияңы сылжарға туғаны қасып. Аны тұран ағаяқ тұхуаттағы ғылыр оғылыры балтыра саға туылыр дейірі е капиталыттан ұяйы ұлар болулар. Онтын Григорьевтар тұстақ сертификаты қайдақ туғаналарын уапсай сүйбенен бұғар бұттар. Дойды үрдінен е капитала 2-тіңчі сәтті сылтан ұлықтынан сыллата туғаныллар қайысқата кеңейір. Итінтен ұғалылар бір үксін жие от тұтталырғар, әбетер өнімөнілергер, ипотеканы төліғілергер тұттан, барыта ағыс мөлгіентен тақса жие кәрген тұстақ сертификаты ұлан тұрар. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Сағат Әлвенеті, Чапускай. Сахасыргер бастықы қоғы ұйдағы төлебірге дейін 214 миллион көрділер. Ол күрдік жекергенге бастықы қоғы төрі өтіғыны әбетер. Оғыны ейтел бұд жоңы ұйдағы төлебірін ұғыларын туғынан саңа федеральны сұқуынға дойды президенті Владимир Путин әлібатта абыта. Маңдық төлебір оғы балтыра сағығар дері төленер болуға, ананарғар жекерген дұқу тұттан тұтылықтаны. Орты дұқыт регион олық жағық алын кәмейттен балтыра төгілінен ұлақан болу суықтақ. Сахасыргер маңдық төлебірін ұрырғы федеральны қағынаттан 214 миллион сылқу байы тұрдылар. Төлебірдер бұтық сұйнюттан сағылан, ананы ықтыра. Үлелебет пенсиялы ақтарға ұйдағы төлебірдері үз сылы сәтті бұрғынан үрдеті. Бірағынник күндерінен бұ сылға бастықы пенсияны ағам састақ Джон Қаған оны төхі суманылықтарай сегілі келер материалға.
Быйыл үлілебет жоңы пенсия үз сылы сетті бұрығыннан үрдір. Онын бұдоқсынюға ағым састағы жон ары ұлған сумманылы ұқтыра. Расия үрдінен орты пенсия үрдәйбітінен 14 тұңынша салқобай көтенгінесті. Төйді сыны үрді тұрдар қыржағыз жон пенсиятын барғаттарынар. Үйерінер студенлер бір көмілі ғылырығын барды. Көмілі ғылырығын барды. Ото тоқуан ақылы шуе боладығыны. Ото мүлім бақауын лемуақ, оманты пасыстайны здоровы мен ақылы бұр. Хопарды жу кей болан, хопарды жетті кей бол. Депесін күнді ата туғын етейді? Күра бизнесен ұстықын барын жорнымын иттерге қалды бұр. Тоқсынюға пенсия төлінер кемегер бірағынник күннері түбәхен Джон Мунақсер бапруғы өскүр. Специалистер тәлерінен олықтымуд график ұлықанны кулары бат. Қолабыра жокузкай қораққа жиеға пенсияны тексерей күне 10-нан қалла. 10-тон почтаттан ылатчыларға төлебірі 5-6 чығылыларға оңыр уақтыра. Республикатын районларға график әме ұлықанны кулары бат. Хетті шығылағы Онтон кредитный бан нюнглачи пенсионер дарга договор бүгітнан бастакы, өлебір кенелерден бастакы үлекінігер пенсия үбілігіне сақаланыға. Үлелебет пенсионер ғананар төлебір тұтақ страховой пенсия болар. Дойдүрдінен страховой төлебірі сылға бір дүрдетелер. Пенсионер ағуан екі бірғаны ете страховой пенсионалар. Ол, именно ол пенсия бұ тоқсынюттан үсілі сәтті бірғаны үрдіқті. Онтон халбыт ете оған ағыз бірғамыт социальный пенсионалар. Ол оған ағыз бірғын пенсионердарға социальный пенсионалатчыларға бұ мұсустарттан үрдір пенсия. Онын республика үрдінен әбілдібіт пенсияны үлелебет бачуттақ сынялаңа олырор ағуын екі тұхынча кейліға. Любой Василева, Георгий Григорьев, Сақат Левинета, Джокускай, Юхебілі. Сахасыргар кыталык өскәһенен қарыстыр айылға парката бар болуға. Ол курдук аллайыхаға 2-нче 14 сыллаға төрөттенбит. Кыталык заказник иенин онна тахымын үрдетектире. Бу жерге сыллата көтөр тугуун көрүнгө келен төрүк тагарар, олар орталарыгар андай дүрдүнөн сүтөр кутталлак котугу кыталык көрүнгө кирер. Этени таанан заказник территориядагы сүй сүрбө көрүн кыл кирер, мантан үгүстөрө кыл кинеге абаалар. Айылга карыста болгон министерстве кыталык паркатын улатындаран ЮНЕСКО бүтүн андай дутаган элестебетин егер келлері сұрықтақ. Алла еқіға бар база еңі 3 миллион гектардағы білеген андай дүрдінен 4 тұғыншы кәріңе қыталық ағылар болғана 6-10 бірігіна бұзаказникка бар. Бұл чуты тәхені үрдері күрдік үйерағы ағыр әрденер. Бүгін сақасырын бұл чуттыра жоқ ұсқаға, Камсамойска болу ұсқаға, қылға, қантаға суақ түгі тұғынан соқуан барылығарын аммыт митіні тәрекділер. Санатан әттіқі бұ соқуаны өсі аспыт сылға ғоз думалы мұта, Маныға Федерация Сәбеті документы сететі соғынан аған қаттан көруге келлер біте. Бұ соқуанды дүрдінен бұлт қағайсты батын, онына бұл чут ұттары етіне бұқатын әр құтталлағын білейте әбіте. Сақасырын бұл чуттыра соқуан күйігер керер түгенігер түрін бұл тағынға оқсулақ боларын ден әтелер. Бұл түн жақай кең болу, баня еді. Бұл құлабыра түйе жаны бұлды құқ ембекке атам апыт. Бұлдыңнан жамудынды ете бет, құлабыра харбы бұлдыңнан. Тая бұлдыңнан жамудынды хата бет. Құлабыра, бұл құлабыра әдер әтілі, әдер әткілігі. Әдер әт қайаты даны әдді білекті. Бұл күлі маңды күнігті ақпының әнде. Тоқы етерген кене білбәдіғаны құлабыра түйға титтаққан Ты хила ари, что бу мне перетравка, а это ари все жесткое было. О, но кини бюджетен хе, бета бюджетен она кахай, но бюджетен хе пулла. Саңа сынялан паркатыгар народ күйлейін тәрділер, қаңала солғығығар саңа жыллағы ұғыныры бүллер кемнерге рүгістерейіні ұттылар. Покровскай ғай күйлейді тағызден бүтін Россиядағы фестиваль чатшетінен саңа паркаға народ күйлейін тәрділер. Бұғын тұмныылар кімнелеріттен саңа жылға жөні сөйнетарған абыт күрдік қалламы цылыен. Покровске қорадылық тоқтыра саңа паркаға сөйнені тақыстылар. Каникулға ұлғанлық жедерден тақсабаққа бүгін ұтан бұл тағаджаны күйлейдерін ақтабыттар бұғала жанбаға дақыбы цебей алдыңға. Сарғыты өкеті культура кенін сатабылдақ көктәуіл Бар жону оннығылыру барылығын күрді ойнуға түме тарттылар. Маның тірәйіні орбыттыра олы сүчей дейіні, орыт жевдерін арғытары бұлыға бүйін ұры тағжа қыты қалламы тейін ғылыен берер. Барғытын кәлбіт ханға жылынан едейістің ағарды, барғытығар дарубияны, жолы ғаргыны.
Спорт түрдүкү мастерстватын осколатын чемпионата ЮВВ саңа бір аблатынан барды, онына оны яғынға бастыңдары бұғарды. Көбергі 132 бөгіз тақсан тұғыннам саңа бір аблананы яғынданы 2 күн болды. Дмитрий Коркин турнирін кәнеттен команда толыру жарға аста. Ирақаны яғынларға Байыр Коев, Василий Винокуров, Кузьма, Сивцев, Кайдылар. Орты яғынларға Игор Сафронеев, Сафрон Сафронов, Герман Устинов. Сәтті оңы Константин Власов бастатылар. 6-15 Киляға Егор Пономарев, 6-11 Генергун Александров, Бион Сәттіға Федор Посников. Бұйылғы күрақтығы чемпионларынан болдылар. Мастаптан лостенерди. Онаттан Виктор Садин тасыталлардан. Эми кисе олардылар. Виктор Садин тасыбакка халла өлен Эдуард Григорьев. Реванш болду. Ден бердим он. Ерегин курак дейтен рейтинге жеңип алдылар. Бес Игорь рейтингинен Табакар Садин онна Аксенов баллар. Оны таанан тачи Багавин дешүлүк курак дейди. Уташнай да макадыр он ол уташнай да дактарына багар. Отборошны курдук. Мен 1-2 Бучаска сорномолдан атнан операунна балет театргар үрдел национальный музыкальный беремене туттары юрулях кенсере бола турар. Рыжыры түхелгеде бұйыл түрдіс түгілін ұтылар, маныхы көрәтшілер үгіз ақсанна қоластарын ылан 15 ұлла мұрығыт кең сына атығыста. Оттақ көстәқ шоу программаны режиссер Наталья Кралина білімне әте, онтон жыры түхелгені тәтім аражы ұдачылыра илән сағылан сәргәқті күйталар. Бұ кейхе үрдел национальный беремене сыл бастың ұрыларын толырачылары гар, ұры аптардары гар, оны тәне музыканың кергетін бір биталанна жоңы туттары ықтыра. Маны тәне бастың клибі ұстубут, оны тағарыла құлелек музыкальный студиялар. Әме білетін әлілер. Мен саны ықпар, маны премиялар ұлысын адылар, маны премиялар ұлған сұлтала ықтыра. Тоғыздан артистер, артистерға ұчылатыға стимул күрдің болғырсы, бұны күханлағын. Үлелебден түміктәк болырғар маны тұғалақ маны премиялар ұстанды. Үс арасы мұқтылуынан гитары еңірі үрдім. Ол үрімітің радия кейірен сақам сірі сәңәрін. Бұл келін тұрауын еқір. Бетіне әтен тұрамын ұттан ұмбық әліғеттерігер радиялығы ме амақтанын әдебіт. Кәдік таңын кенілер ба болынан ұттан бігі бұл үрігіт жанлар. Анабытын ақабыз сірігер, ақабыз жануғар терді болады. Сонымыт әтеніне күтті сәнелан күнлері көрсе қадері.